Үтүө күнүнэн күндү Преображение марафон кыттыылаахтара. Мин бүгүн эһиэхэҕэ оҕурсуну тууһаан баран хайдах хаһаанар көрдөрүм. Биһиэхэ наада оҕурсу, чеснок, укроп, хара молотой перец, туус, семена горчицы, сорохтор билбэккит буолуо, маннык маҕаҥҥа атланар. Уонна саахар, мас арыыта уонна 9 бырыһыаннаах уксус. Саҕалыаххайын бу төбөтүн уонна кэннин быстым. Уонна мин обычно маннык гына бастаан араарабын. Уонна уһун дуолка гына тарбатылабын иһэр. Или маннык гына хатан сөп. Ким хайдах сөбүлүүбүнэн. Маннык эмиэ гына хатан сөп. Кырбаан бэлэмнээтибит. Билигин булаана саахар кутуом. Саахар буллаҕына бу столовай ложканан без горки буолар сөп. Үһү куттахпына сөп. Мин бу биир килэҕэ. Тэн тууспутун кутабыт. Тууһу буллаҕына эмиэ биир столовай ложка Куттум, хэп буолар. Семена горчицаны ыллана столовая ложка, чэ, аҥаарына иҥиэххэ Вот, оччо буолар. Чеснокпун эмиэ кыра гына кырбаан бараммын манна кутуоҕум. Укроппун эмиэ бэйэҕит төһөнү кутаргытынан хайыахха. Онно биэрэспит кутабыт, хара биэрэһи. Аалдаабыттах оҕолор өллөөччүлэр оһох. Эмиэ маннык на глаз ким төһөнү кутарынан. Мас арыыта улаана стакан биир килэҕэ холобура бу түөрт гыммыттан биирэ буолар. Чеснокпутун уонна укроппутун бу кырбаатым уонна кутабыт. Столовая ложка түөрт гыммыттан биирэ буолар быһа холобура. Быһа холооччу. Уонна билигин буккуйан бараммыт алта чаас туруорабыт. Алта чаас ааста. Билигин үчүйдүк өссө үчүйдүк буккуйуом. Уонна буккуйан бараммын маннык фасовочнай халапааннарга кутан биэрэбин. Бу халапааҥҥа кутуталаата. Уонна маны үчүйдүк бурдук халгынын таһааран баран Күүскэ ыга маннык баайан биэрэбит. Дьэ, бэлэм буолла. Уонна билигин бу баларбын лаарга уган биэрэбин. Бу маннык ньыманан бэйэ оҕурсуккутун тууһааҥҥыт, кыһын устата чугас дьоҥҥутун күндүлээн минньигэстик аһаан.